Uy. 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 Turog-turog ka na naman ay. Uy. Uy. Antok? Inaantok ka? Ay, mami. Antok? Antokin o. Antok? Naantok ka? Ano pangalan niya? Whitey. Whitey. Whitey? Uy, antok ka na naman. Ay! Ay! Grabe ang antok mo. Ay! Ay, talagang ruminiga na. Ay! Ay! Antok ka? Ay! Ano, babe? Ay, antok ka. Antok ka. Antok ka. Whitey? Whitey? Ay, sus, nagwiwi. Wiwi siya, oh. Nagwiwi. Ay!